tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire. Bonairu awe tardi atrobe den nos Combersando cu Emma nos ta ei cu un artista, escritor, comediante. Durante nos combersacion nos ta sa mas ken e persona aki ta. Pero mi ta laga e mes introduci su mes, pero mi ke bisa cu e tin seis yu. Kuater yu, seis ñetu. Anto den e ñetunan nos tin tres mucha muhé, tres mucha hòmber. I den boka di pueblo mi ta laga e mes bisa ta ken e ta. Bon tardi. Bon tardi tante Emma. Mi ta kontentu pa e invitashon serka tante Emma pa nos kombersá. Pasobra ku ya. Manera mi a bisa den tur e kosnan ku mi a haña durante den aña aki ta na bida bo mester por rekomendá un hende òf duna un hende un apresio òf duna hende un rekomendashon. Anto oki nos ta seka Emma awe, tante Emma awe tardi pa nos kombersá tur e trayektonan. Pasobra mi ora ku mi mira e CV mi di no, mi kier sa e programa lo bira dos siman. Eso si. I Jefrouw Ketty a nace na Rincon casi sigur. Sí. Sí, no? Anto, conta mi un tiki di bo infancia den Rincon. Den Rincon, sí. Sí, sí. Tante Emma m'a nace den Rincon, biba den Pabou, manera na bisa seri para mira, net den e subida así den e. Sí, net ahí banda. Sí, net den e labadó ey pa bo core pa bo bay ariba na e seri para mira ey. Anto, lanta den un cas cu mama cu tata. Mi tin ku bisa si ku papa a bai fo'i trempan. Papa a muri ora mi ta tin ocho aña, anto mama si a bai for di e mundu aki ora mi ta tin binti aña. Mi tabata mas madurá, mi tabata mas grandi, mi sa mas kos ke eseinan. Anto mi a lanta den un kas ku diesdos ruman, ami ta esun di diesun, den e ultimo simianan di te den ultimo bou nei. Anto, mama tambe ta un hende, mi ta kere Emma konosé mama Olga Winklaar, ta ken no konosé le. Ta ken no konosé Tambe tabata un Olga. artista. Bon kantante. Bon kantante, hunga komedia, eskritor, tur e kosnan ku mi ku mi tin awor Awor aki aki? ta di dje mi ta kere mi a haña nan. Anto, ami ta un di e rumannan ku tin hopi kos, a adoptá hopi kos di mama tambe. Mi a lanta den Rincon, mi a bai skol Ludovica den Rincon, mi a bai te ku vijfde klas si, dikon? Laat mi bai bek. Den mi kleuterschool, un hende ku mi tabata ègt un apresio pa e ta juffrouw Mamita. Juffrouw Mamita, mas sila den su klas, mi ta tin ègt un apresio pa juffrouw Mamita. Di mi ba chikitu bo a mara bo mes na un juffrouw, no? Mi ta tin un stimashon asina grandi pa juffrouw Mamita. Juffrouw Thea, nan dos juffrouwnan ei ta masha lif juffrouw mes den nan kleuterschool na Rincon den Kuraischool ei. Anto ora mi bai eerste klas. Como a topa cu juffrouw Benita eynan e amor pa tra cu mucha a drenta. Pa bo wambi estatura awor aki mi hopi cortico. Dis Emma, tante Emma dis bay bek na chikito cuater aña, cinco aña, seis aña con cortico mi tabata ta. Anto mi corda juffrouw Benita tin un banki dilanti e borchi semper antes bo tin e borchi dilanti toch. Anto mi ta subi riba e borchi riba e banki pa mi por haci cos na borchi. Anto. Semper juffrouw Benita duna mi beurt e bisa, Ata chikitin a bin dilanti, laga mi duna e chikitin beurt. Enton mi subi pa mi rek esaki. Si no ta yega. Pa bo bisa tur e karchinan di Emma, Elsa, vader, moeder, A, O, C, muur. Tur eseinan tabata masha leuk mi. Enton fo'i na chikito ora mi mira e apresio ku juffrouw, e manera ku juffrouw Benita aki ta traha ku mucha, mi a kuminsá sinti mane un, mi a kuminsá sinti mane un yamada ku ora mi bira grandi mi ke bira juffrouw di skol. Anto e fobi ni tabata canta. Tambe, Ato tambe. tocó mi bisa mi tin gana di bira un cantante, mi tin gana di bai siña toca, mi ta keda toca manera cuarta, anto mi mes ta canta. Esey tambe tabata un cos cu semper na chikito mi a bisa mi tin gana di haci. Anto asina mi a lanta den Rincon, mi a bai eerste klas, tweede, derde, vierde, vijfde. Anto den tweede klas, mi a dubleer tweede klas. Dicon mi a dubleer tweede klas? So tabatin dos mamita, tatin mamita Tomas, Ruman esun den Zuid, ruman kua mi manera ki trobe? Meneer? No, su ruman homber, e Antoninan. Ora bo pasa banda di kaminda ta bende pan banda di Sicilia nan aki, Si. bo subi, bo drenta banda di paboi brodu ei bo bai kasi nan nan. Mamita, mamita. Mi bai riba e mamita ei si. Si, E mamita mamita ta oki tin Anthony. Ahí ta, mi ta den mamita Anthony su Si. klas, den tweede klas, anto mamita Sentiago den kleuter. Kleuter, aha. Anto ora mi ta Anto seka nan ta mamita biba leu fe Nan ta biba leu fe. Ora mi ta seka mamita aki. Lantando den Rincon, mi no sa ku Tante Emma ta kòrda ku tabata tin e grupo di Cariño, Los Diaconales. Los Diaconales di di tur hende den Zuid, hende grandinan, Clemensonan aki tur. Anto ta tin un grupo di baile, mama a lanta un grupo di baile, ami, Shanine ku Miranda yu di ku ta biba dilanti nos kas. Anto nos tabata balia, nos a balia ku grupo Los Diaconales ku Cariño. Cariñoso. Cariñoso, Cariñoso. Nos tabata balia den tur e senti barionan. Nos balia na senti bario e teater na Antrioli, nos a balia na playa, nos a balia na Rincon. Chikitu, ocho aña, Emma. Mi ta kòrda kon mama a bisa, ora mi tabata kome, mi ta flaku chikit asina, di mi mi ta estatura kòrtiku, anto mama a bisa, dikon e yukin ta kome? Mi tin ku bai dòkter kuné. Tante Emma ora nan a bai dokter ku mi, dokter mi bisa, no, lag'é mucha so ta baliarina e bin. Su ku sa gaba su mes, pero Emma mi ta balia, tante Emma ta balia tur kos, mi bin ta balia bon tambe. Wè foi chikitu ocho aña den tweede klas, mama a trae e grupo, nos ta bai tur kaminda ku kariño, nos tabata bai, nos ta balia den tur e teater. Anto einan juffrouw Emma bin bisa ku dor ku mi balia ku kos nei, anto ta bisa mi no por siña ku kiko nei, nan a laga mi dubleer den tweede klas. Ora mi a keda dubli den tweede klas, mi di mi a rabia tur, so mi di ata mi sa mi kon na dikon juffrouw a tene mi pa mi keda tweede klas. Èk mi a yama ne un sintimentu ku mi èk mane un tiki mane un tiki mi sa kon mi splik'é ku juffrouw. Di no en ta el un ta paso mi e balia anto tin tene mi tras ata mi por sa mi kon ata mi a siña. E ora mi a dubleer tweede, mi a bai derde, vierde, vijfde. Ora mi a bai vijfde klas, mi a koe un na tambe ta na tambe na bin ku yen ko, paso mi ta balia, mi por siña. Anto mi ta gusta rekenen, mi ta bon. Un kos si mi di bisa, Nederlands mi tabata un tiki swak den dje. Mi ta bati mi seis, bati mi zes en half, bati mi vijf, bati mi zes. Kuné. Pero rekenen mi tabata top, mi adreskunde, geschiedenis, Tur ta bon. Tur eseinan mi ta haña 19 riba raport. Ta mi Nederlands so tabata malu. Einan tambe nan a bole tende mi, enton mi a rabia mi di mama, bin ke keda skol di Rincon mas. Oye mi bin skol na playa, na Antriol? Si, na Antriol ei, Reina Beatriz, e tempo ei Reina Beatriz. Oke, solo di rayonan di solo anto ku kos. Pero ora m'a ranta den Rincon, berdad mama hunto cu Mar Santiago na kita tin nan grupo, nos tabata hunga mas rondo, mama ta hunga rondo mas rondo cu muchanan, nos tabata hunga comedia, nos tabata baila, tanto cos nos tabata haci, nos ta mi lanta chikito den Sima Delti, cu nan tabata den e korfbal Sima Delti, m'a hunga korfbal, m'a bay judo cerca defunto George Kroon. Sí, no? Tambe mi tin, mi haña, mi yega te Cuantu na, banchi bo te na tin? banchi heel, anto mi ta seki haña maron. Esei mi no a bai mas. Bai Mi a mas. bai, mi haña, mi haña esun oranje te na berde. Pasobra mi haña heel, oranje, berde, te na berde mi yega. Sí? Sí, te na berde. Mi ta gusta hunga foli tambe. Ke mi mi infancia den Rincon tabata hopi dushi, echt hopi dushi. Mi ta tin mi amiganan, mi ta tin mi amigunan. Ora di den vakansi, manera mi bisa, mama ta muchanan prima ku primonan a bini di di Kòrsou, den kaminda dan den pabou ei ta ta henter un kos tino. Nos tabata hunga masha dushi mes. Anto asina ei, ora mi a bin skol na playa, mi a bin Reina Beatriz, anto di mi mester lo bin ku bus, di mes Bamban, defuntu Bamban. Pasa ku bus pa bo bin ku kone ei, muchanan mi kòrda muchanan di Tres Montaña ta tenta nos. Muchanan Mucha primera e tenta, sí, rincon, no? na tenta nos, tenta nos, nos un ta worry. Ami, ami ta worry. Emma sa me lanta un mucha, mi tabata, um, mi, mi no tabata tin. Bo ta acepta tu Sí, como mi ta ta acepta worry tu cu nan cos, mi tenta bo, tabata sí. pleita, mi tabata zunda, mi tabata un mucha con ketu. Asina, asina Sí, ke, geen asina. ketu, anto mi gusta pleitamento, mi gusta inhusticia, mi tabata gewoon un mucha ketu, mi ta lanta ketu, te mi sa, Mevrouw, na mi mevrouw Ketty, Ketty no ta papia semper, mane oki den rumana tambe su wak, tur a papia con e, ami ta esun ka masha ketu mes, mi masha ketu mes. Anto no mi bin skol na na Reina Beatriz tambe masha dushi mes, na e muchanan ku mi a sera kune tambe masha bon, mi bai vijfde kinana, zesde klas, anto despues mi bai ma e tempo ku ami a kaba skol tabata tin ETO. Sí, sí. Ora ma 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 bai ETO uno, no, mi bai brugklas, mi tabata bon den brugklas, por ta tres luna o ta cuatro luna den mi bai brugklas, nan a pasa mi pa ETO mesora. Ora mi bai ETO uno, dos, tres, pasa examen, nan a nan dor cu nos tabata e grupo di ETO e tempo ey di grupo tres, e prome aña, nos tur a slag. No di laga nan bai pone ETO vier. Ora nan a pone ETO vier, nos tur a bole bai ETO vier, bole slak bai dos examen tras di otro. Pasa tres, pasa kuater. Anto ora mi a kaba ETO vier, e ora mi bai mavo anochi. So e tempo ei tambe kuminsá mavo anochi. Ke mi a kaba mi mavo, pero mi a kaba mavo, pero mavo anochi. Mi bai den dia. Mi bai brugklas, anto ETO kuater aña na SGB. Mi bai ETO na na SGBA. Pero la no bai bek na Rincon. Infancia dushi, hunga, lanta seca mama jammer cu ora cu ami a lanta cu mi ta tin ocho aña manera mi bira bisa tante Emma, papa a muri. Tur di mi sta mama so, si. Laga mas so despues di mi tin Essel tambe, ke mi Essel, ami, Jury ta mas chikito ora papa a muri. Shen tabata un tiki mas grandi asina aki pero la bay laga tur su diesdos yunan no. Marita mi si tabata siña na Hulanda, asina bay laga nos pero mama a keda. Lucha, lucha ku nos tur diesdos te awor aki nos ta gradisí Dios tur dia mi ta gradisí Dios pa e loke ku mi ta e loke ku mi tin tur dia kada minüt kada sekondo ku mi kòrda mi hisa mi kara mi sa papa Dios danki danki ku abo tin mi te aki nanan abo tin tur e kosnan ku mi tin tur loke ku mi tin ta segun bo boluntat ta bo boluntat mi tin tur e kosnan aki mi kasá mi yunan mi kas. Si bo bai wak den nos den nos rumannan nos diesdos rumannan pa keda ku nos a keda ku nos mama despues mama a muri bai laga ami tabata tin binti mi kere Esel a dos aña mas chikitu ku mi Echelo tabata tin diesshete diesocho ora mama a muri pero nos tur a sigui bai dilanti nos meti nos tur tin nos famia nos tur tin nos kas nos tur ruman tin nos kas ta esun na Kòrsou ku mi a bisa Esel kiso dor ku el a bai fe Boneiru biba na Kòrsou Ta eso no tin su cas pero e ta biba na Corsou e tin su lugar di biba. Vicho ta biba na Corsou e tambe tin su cas. Si bo wak nos tur diesun ruman tin nos mes cas nos mes famia ta eso so no. Asina Asina un vida dushi si un famia grandi di diesdos ruman. Cada uno ba con un tiki di cada uno, so tabata esun mas chikitu, ora nan conta nan con mi Emma sa kico ta mi tanta Emma sa ta mi kico mi yega ora cu ami a cuminsa scol ta net un aña dos aña nei ta net tempo cu señornan a cuminsa sali for di scol m'a topa e señor Cambou asina aki mi ta acorda e señor no sa con nan ta yama e color scur color scur esun loma ne Sephora esun loma Cambou esey m'a haña. Anto ta tin un otro mas, pero ami drenta e temporada ku mi e temporada ku mi a drenta ta net por ta un ai dos ai nei, despues gewoon seur nan a bai ta juffrouwnan a keda si. Si, nos a haña un seur Pulgeria, nos ta tin un seur Pulgeria. Si, ora mi tende mi rumannan konta kon kon nan infansia ta ta, kon nan si ta bai kunuku karga awa riba kabes ku bai kunuku dese, no ami no a pasa den esei si, mi a drenta net. Danki Señor. Ma drenta net e temporada ku mi kere tur e konei a kuminsá bai. Sí, sí, sí. Pero ora nos tende di e esnan promé ta hopi nan a pasa duru. Awe mes mi tende un shon ta konta kon nan e tabatin pargata. Anto e ta bin pia bou. Anto ora ku seki yega skol. Limpia pia, bisti su pargata. Kom tene tene mi rumannan tambe konta kon ora nan sali skol nan ta tin bai kunuku, bai ku e awa na pos, karga palu, tuna bestia kuminda. No, ami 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 si no ma ma lanta nos tabata tin nos kunuku si, mi ta bai kunuku, mama ta bai kunuku, nos tabata bai kunuku ku mama pero mi no a pasa den e ègt e temporada ègt di komi pan ku Pan ku suku of hunta manteka strooi suku riba dje, pan ku lechi. Si, no, no, no. Mi acorda na school si, mi tambe ta, mi tambe a come pan, haña lechi na school, haña vitamina, haña fruta, haña pan ku jam, paso di mes no ta diesdos ruman, anto ora mi ta bai school berdad mi ta tin pan, pero mi ta mak, mi acorda ora tabata parti pannan, ora ta parti pan ku juice, mi tambe tabata tuma mi pan ku juice, pero Kontentu. Sí, sí. So tin mucha bisa no, na si na bon ke pan, bon ke no, ami no, ami no. Ami tambe, mi ta gusta e pan toch. Mi ta gusta ora tin apelsina ku ora ora bin parti su apelsina. E lechi mi ta lechi tabata un ko gezond. Anto mi ta tuma mi lechi mi be mi e vitaminanan, e vitaminanan ko ma tuma boka keda blanku blanku. Ma bo sa un bia tin di nan nan sa bira peche peche. Sí. Tambe. Awo mi a bai tuma di mas, mi a tuma un boshe asina aki bai flou. Ai ai ai. No, den Rincon temporada hopi dushi. Dushi. M'a ricibi den Rincon, m'a confirma den Rincon, si. Si. Anto awo con a sigui cu awor aki mi ta mira hopi reconocimento. Ketty a bai scol na Playa. Con a bira juffrouw scol? Den cuanto aña bo a studia? Si. Prome ora m'a caba mi caba SKB, mi caba mavo nochi. Net mi ta na mavo nochi. Sí, mavo nochi mama a muri, no? Mama a bira malu, mi kòrda mi bisa mi no ta bai skol mas pasobra mi ta ke bai Kòrsou pa bai wak mama keseinan, ma falta un par di skol. Jufrounan a bisa, no, no, bo tin bin pasobra bo tin ku pasa bo eksamen. Entonces mi a bin pa mi bin pasa mi eksamen. Mi tin ku bisa tambe ku mi tabata, ora mama a muri ku mi tabata tin binti aña, mi a pasa biba serka tur e rumannan, tanta Emma, promé mi a biba serka Mina. Desde mi bin Ambuana mi biba serka juffrouw Rutmila. Desde mi bai Nikiboko mi biba serka Pempi ku Luki. Despues mi bai mi wak yu di Sergio nan mi biba un temporada serka Sergio ku Uba. M'a biba na Marita wak e yunan di Marita. Ke mi a dor ku mi tabata e ruman mas chikitu m'a wak tur mi subrinanan kas pa kas asina ki mi tabata pasa asina ki te e ultimo mi a bai Rincon bek anto einan Malfa tabata na e kas. Na kas e tempu ei ku Donny, anto e ora mi bai kas einana, einana m'a keda mi ta tin binti, binti, binti bai ariba nei, m'a keda einana pa no bin bek na kas ora mi bai binti aña. Ora mi a kaba asina ku mi bai Rincon bek, anto mi a kòrda mi a kaba skol, anto mi ti, mi tin ku bai wak trabou. Mi promé trabou ora mi a kaba mavo ei tabata den gobièrnu, e kantor. Pa bou di Senti Bario ei, einan tabata ta kantor di gobièrnu tòg nan ta paga awa ku lus. Sí, sí, sí. Einan. Einan m'a haña trabou, no sé ka, mi ke sa ta chuchu, mi ke sa fe tempu ei chuchu tabata traha na na bentana einan. Anto mi mester lo rega ku papel i awa, nan ta bin paga awa, mi ta rega, mi ta bezig ku papel i awa ku lus nei. Pero e temporada ei ta nèt, mi sa ku tante Emma kòrda nan saka un kuenta di paloma blanko Sí, den sí, paloma, gobièrnu. así, eso. E e nèt m'a kaba skol, anto abo ka nobo. Ta bo kai den dje, maña e karta por ta mi traha un aña, un aña y pico asina aki, bam, e karta ya sali, ami tabata un de nobonan, un de yònnan, un de proménan, e ora mi haña e e e mi kòrda mi haña e karta ei, mi yora mi di òmbu, semper mi hasi orashon pidi papa Dios pa ora mi kaba skol mi haña trabou mesora keseinan, bam, mi a pèrdè trabou. Mi di, Ki mi ta bai hasi ho? Mi ta seka Malfa na Rincon. M'a biba seka Mirna tambe hopi. Seka Mirna tambe a biba hopi mes. M'a biba den Kokorobí, despues Mirna traha su kas banda di Gerda ney, m'a biba einanan tambe. E ora mi ta seka Malfa, mi di, Ok, Flamingo TV tabata mester hende. Mi di, Mi bin wak trabou. M'a bin Flamingo TV, mi a hasi gesprek ku nan. Anto Percy Chirino tambe tabata mester di hende. Nèt e mucha muhé mester lo bai Hulanda. Mi no haña na Flamingo TV, pero mi haña serka Percy Chirino. Mi promé trabou tabata ser, despues di esun di e Paloma Blanco den gobièrnu ei ku mi a traha un aña i pico ni, mi a traha serka Percy dos aña. E ta ke manda mi pafó pa mi bai siña bira un bon asistènt di dòkter, pero mi ta tin e miedu, un tiki vrees, mi no kier a bai. Pero mi a traha dushi ku Percy tambe, Percy Chirino. Ora el a kuminsá traha e gebou nobo ku tin einanan, mi tabata trahando serka dje, bisa mi, Kathleen, Nos ta bai, nos ta bai traha e lugar, mi mester por si dal bai, hasi bo kona, bo por, boneriano bo ta, bo mester kiko. Ata e lugar nechi ei te koe me ba ku pinshon bai, no? Si e bai mira e koki un saludo pa Percy. Si, ora e m'a traha dos aña serka Percy, Bram, ora ku m'a haña yu. Kome haña e dos yunan aki, mi tabata na Rincon serka Malva, anto mi kasá, m'a konosé li un karnaval, no? Un karnaval para kanti kai asina ki mi mira e mucha homber a pasa. E mucha homber keda wak, mi tambe keda wak. Gewoon mi haña un aprecio pa e mucha homber. Despues mi no a mira e gai mas mas, no. Mi ban, no, mi no, mi a perde e mucha homber aki mes, ku ta mi kasá aki, mi a perde el. Mi ta tur kaminda por boso no konosé tal hende. E yama Roy, ruman di ken, e ta biba den Antriol keseinan. Mi a keda buska, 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 despues mi haña un mucha homber. Ku ta bai skol ku mi di e si konosé Roy, anto nan tabata den Uri, futbòl, na Antriol. Mi di kuné, bo konosé e muchòm ku yama Roy? E di ku mi, si, e den koi futbòl huntu ku nos. Mi ta skibi karta manda pa Roy bis'é pa bin ku mi pa kuminda ke men karta ègt manera bo ke frei no. Lugá e muchòmbu ta tene karta na p'e pasobra e tambe ta tin wowo riba di mi. E ta duna e kartanan te despues basta. E lo ta lesa nada. Si e lo ta lesa nada wara ku ora puntra ba duna Roy e karta si pero nada di Roy. Lugá despues basta tempu atrobe mi bin topa Roy un karnaval mes atrobe nos a bin topa otro. Einan mi laga sera konosí ku mi rumannan, nan a tene un surprise party pa mi ora mi hasi aña, anto nan a bisa mi ku mi mester bin Rincon awor aki lugar, mi a traha date kuné pa no topa den wowo. Lugar, mi drenta wowo, Roy un tei paso Roy warda mi na Rincon, paso nan a yam'é bis'é bin Rincon paso mi a esei nan tin un surprise p'e. Ora mi a yega Rincon ku mi di mi di nan ba Rincon numa nos a yega, Habi por esaki mira Roy para net esaki anto mi mester top'é den wowo na playa. Mi gemoed a yena ora mi di ora tur hende tur mi famia nan a konosé Roy keseinan anto ki nos tin asi Kuantu aña? 33 aña kasá si 33 aña kasá aseki asi 35 nos a kasa ku 25 aña nos tur dos a mesun grandi ami a hasi aña shete di mart E hasi ai dieseis di mart. Nos tur dos a nase diesnuebe seis tres. E men tur ora mi bis'é nuebe dia mas grandi ku mi ta. Asina e ora e Roy Tilman, no? Roy Tilman, si. Roy Tilman, ruman di Titonan. Titonan. Si, esei ta mi kasá. Anto, ora ku m'a ku m'a stòp di ta na Percy, anto e dos yunan ora m'a haña Rochelle, ku ta mi yu muhé mas grandi, Mi ta bai hib'el e crèsh pa un kuido. Pasobra mi ta mi a bin biba na mi a bin biba na Antriol serka Roy. Anto m'a bai hiba m'a bai punta juffrouw Ann ku defuntu juffrouw Lula ku tin un lugá ku e yuki por keda akinan sori mi a haña un trabou na playa. Nan a di ku mi bon. Ora m'a bai hib'é Andy Net no ta mester di un hende, paso tal hende a bai Hulanda tin un puesto habrí ki nana. Di mes mi ta ke bai bira juffrouw di skol tok ora mi a tene kuenta di juffrouw di crèche, mi di ta net. Net. Net ami ku Percy dentista a kon clash ku otro ma hala kita fe Percy bin di mi crèche bon kuido. Tori en ku juffrouw Lula a habri man tuma mi ku hopi kariño ma ta seis aña na crèche bon kuido. Trahando na Crèche Bon Cuido, bai siña pa lidernan di crèche, m'a sali un de de bestenan. Ora di haña diploma ei riba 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 stage ei, nan di pa ami so semper mi ta gusta papia keseinan, einan a si, m'a haña mas tin tiki mas spiritu. Di mi mi hunga comeda kesei, enton semper ora mi papia, mi papia ku man ku pia. Juffrouw Ketty Abo tin ku traha un poesia òf un kantika pa nos bai kanta tur e jefrou ke manera nan ka duna nos lès den e e tres añanan di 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 lidernan di krèsh. Mi bai kama hinkon ko den oto. Tante Emma kantando riba stage pa yama tur jefrou Emmy, jefrou Skerman, ten jefrou Chea, Meneer Udit, tur hende nos haña les, no? Nos haña les ora di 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 crèshi, cantando, yamando danki na tur hendenan ta tin basta juffrouw cu meneer school tambe di di Kòrsou tambe tabata duna nos les pa bira juffrouw di crèsh Bon Cuido. Cantando meneer Ke yama e hòmber aki? El a muri poko di ei. Por su nòmber bo e esta baina. E ta boneriano? Si, no no, kurasoleño. Ku tabata hefe di sek. Hefe di sek. Ah, e meneer. Richard. Juist, Richard meneer Hooi. Hooi. Ahan, Richard Hooi. Si. Sintando den públiko pa duna sertifikado nan invit'é dor trahando na Si, na sek. enseñansa di sek, sekshon kultura, enseñansa keseinan. Sintá di dena e manera mira mi kanta. M'a kanta kanta tur jufrounan ku manera tur e konan ku no pasa den ku kon ei. Anto e otro jufrounan tabata kontestá. Ora ku kaba e di ku mi e ke tin un afsprak ku mi na skal. Mi di ku ne bon. Tante Emma ora mi bai e afsprak e lugá e manera di ku mi e ke pa mi bin traha na sek. Pasobra e ke pa mi bai skol, anto nos a bai hasi manera traha ku muchanan pa hinka nan den koi komedia, ku kantika, ke sea. So e style ke el a mira mi kon mi aktua, kon mi kanta, kon mi hasi tur e konei, e ke mi na sek. Pasobra nan ta bai hasi e koi siman di kultura, nan ke hasi siman di enseñansa, anto e ke mi einan nan pa yuda. Meneer Neto, defunto Neto tabata diputado e tempu ei, e tambe tabata traha na sek tambe. Ora e m'a bai. Mi di laga mi bai wak. Ora mi bai e di ku mi e ke mi awor aki awo ata mi na Crèsh Bon Cuido. Kon mi te haso? Pero mi ta tin seis aña kaba, bo bo ke sigui krese den bida, no? Bo ke build up, bo ke sigui bai dilanti. Mi bai bisa juffrouw Ann ku juffrouw Lula tal i tal kos, pa tal motibu mi tin gana di bai, mi ke sali sigui bira mas, bai mas dilanti, koseinan. Nan di ku mi no ta nada, bo a traha dushi, nan tin un bon kos di mi, nan a traha mi karta, mi karta masha bunita mi bai kuné na sèk, asina mi a drenta sèk. A drenta sek asini cantando tras di un mic riba stage, meneer Hoy a mira mi, bisa mi bin cu un afspraak, m'a bay afspraak, asina m'a drenta sek. Mi a traha seis aña na Crèche Bon Cuido, seis aña na sek. Ora m'a traha na sek, nan ta mester hende na skal mes, Skal sekshon di kultura pasobra di mena mira ko den mino. Ora mi a bai na banda di di Raquel nei tabata ta skal to ei na Hubert Vis tabata hefe einana e ora einana mi a bai mi a traha mi a traha dos aña na sek kuater aña na na skal seka Hubert Vis komo sekretaria nos a ey nos a organisa masha hopi kos me ora mi a yega tabata tin Rina Saragoza mi sa kila baha ku penshon ku e ta ena aina Hubert Cecilia Heber. Herbert, Herbert Cecilia, Hubert Ves, Herbert Cecilia, mi a yega Stelly Balentin, anto tabata tin e mucha homber Daniel, esun ku tabata gagu. Anto Emma nos sei si nos a organisa siman di kultura, nos tabata organisa siman di kultura masha grandi me, nos a organisa siman di union, nos a organisa siman di enseñansa, dia di Antias. Ku la reina a bin ku tur kune skal tabata organis'é kuné. Nos seis hende ei den organisá tur e kuné masha grandi mes, hopi hende, ègt hopi bon nos a traha einanan. Bayendo skal, trahando na skal, e kos di pa bai bira pa jefrou skol a bini. Anto einanan m'a inskribí, m'a bai bira, m'a bai siña pa bira jefrou skol. Kuantu tempu e lès ei ta? E les di skol ei di pa bira kleuterlijster tabata tres i mei, anto pa bo bira kon leerkracht mes tabata kuater pa kuater i mei. Si. Anto e ora awor ki kua klas Ketty ta ta siña? Awor aktualmente awor ki di mi a kuminsá bou af pa bai bira mi penshonado pa mi bai anto mi di ku nan dor ku e muchanan dja awor aki tante Emma muchanan a lif tur kos. Pero muchanan ta cambia tempo tempo ta bay no Ari muchanan a cambia ata mi sinta den klas y berdad aki nan mi ta aki nan muchanan chikito si muchanan chikito mi tabata traha mi traha semper cu kleuter pesey eigenlijk mi ta un kleuterlijster mi por traha te tweede klas pero mas tanto muchanan cuater cu cinco aña mi a traha awor aki si bo conta mi a traha mi tin. Manera ku e skol a abri, so nan tabata na Orkidia, ta? Orkidia, San Bernardo, Orkidia. Nan a bai bira Kolegio Reina, Kolegio Reina, Kolegio Cristo Bon Warador. Keme Orkidia ku San Bernardo huntu, ku tabata e tempu e a bai einan, anto di San Bernardo bole habri su skol ku e San Bernardo awor aki. Ora mi a bai Kolegio Cristo Bon Warador, ora ku nan a muda bai ku ku. Ku orkidia ei, mi tambe muda bai ku nan. Trahando na Crèche Bon Cuido, mi tambe muda bai nan tras, trahando na sal, tur e kone, tur e kone a bin den otro snaki. E ora mi a bai, tur esakinan ta momentunan ku mi konta kuenta, kanta, einan mi a konta nan di main chikitu, si. Mi a konta nan di e kuenta di e yuwana, mi ta tin hari main chikitu, ku tur eseinan pa mi konta nan. Akinan tambe ta. Segun mi nan ta sinta aandachtig, mira no. Ora mi ta konta kuenta, mi ta move ku tur mi kurpa. Mi ta hinka e muchanan den tur kos. Ta p'esei tambe mi kere mi a haña e rekomendashon ei, pasobra ora nan mira mi konta, mi pone hende grandi mes komo manera kai na kai na na mi na mi nan lep kai na mi boka pa mira kon mi ta konta mi kuentanan. Anto semper ora mi kaba mi kuentanan mi tin un kantika òf un. Ai nan bo parse un kunukero. Sí, m'a papia di kunukero ei nana. Anto kiko tambe tanta Emma e ko e ko ku mi ta konta mi ta bisti na ne. Mi ta bin sinta kon lesa un kuenta òf no. Mi ta aktu'é, mi ta mi ta mi ta ègt mi ta hinka mi mes den e personahe pa e muchanan por komprende. So di mi nan mucha chikitu tres ku kuater awor ki mi tin tres, kuater sinku aña pero di pa nan por komprende e kuenta mi tin ku bisti na e ko e personahe hinka mi mes den dje anto mi ta kont'el. Mi ta einan si einan mi tabata. Un potret, no? Sí, sí. Zo ora Boris a pone unu. Anto mi di wara un rato pa mi puntra ta kiko esei Mi ta awor actual mane tante Emma puntra actualmente mi no ta den klas di mes mi bou af awoki anto mi tin tres aña for di klas pero semper m'a traha den kleuterschool muchanan di kuater ku sinku aña m'a traha 23 aña 23 aña ku mi mes klas para dilanti klas anto e tres aña lasonan aki mi no ta den klas pero mi ta duna les si mi ta duna les si mi ta duna les. Henter siman na e shete kleuterschoolnan, e shete onderbouw, so bisa, onderbouw ku bovenbouw. Prome siglo ku di dos siglo. E prome siglonan na ocho, shete klas. Dos grupo uno, dos grupo dos, dos grupo tres, anto ku e SG. Na shete klas si mi a duna djaluna ku djamars mi a duna gòddienst. Djarason mi a den e grupo ku mi ta awor aki ku ta. Un nulgroep, nan yama e nulgroep. Anto e muchanan ta di tres aña na drenta for di januari te juni. Anto di ora augustus aki nan pasa over den den kleuterschool mes. Ke men a haña mitar aña luga e nan keda crèche nan bin school nan haña e e e e opvoeding e e e e e enseñansa di e seis luna ei, di tres pa nasi kuater aña, anto despues na drenta, si. Anto e jufrounan ku tin ei den, mayoria nan ta siña pa bira jufrou di skol, anto mi a èk seka nan pa guia nan, duna nan tip keseinan, anto mi ta ei den a djarason, anto djawes ku djabièrnè mi a duna drama. Te men djaluna djamars mi a duna gòddienst na tur e shete klasnan. Djarason mi a den e klas pa guia e jufrou ku tin e nulgroep pa di duna tips, papia kuné, por ta e duna un lès mi a duna e tips wak kon e kosnan a bai. Anto djawe ku djabièrnè mi a duna drama. Kon mi duna drama tambe? Na Cristo Bon Arador mes. Na Cristo Bon Arador, si. Ora awo ke nea di tres aña ku mi no tin klas pasobra dor ke muchachi manera mi a bisa muchachi chikito mi ta mucha mucha nei antes bo ta tin ho mi ta tin hopi pasenshi pasenshi ta e tin asi pero awo ke ku mucha na bisa bo bo of na tira nan kurpa bo Esaki nada kuai na esaki Ma ma partisipá hopi aña na Siman di Buki. Siman di Buki nan ta invitá esritornan, kontadónan di kuenta pa bai Aruba, bai Hulanda, bai Kòrsou. Anto Ruba a tur tur aña ku nan tin selebrashon nan a invitá mi. Na dies aña, na diesinku aña, na binti aña, na bintisinku aña, na trinta. Tur aña un selebrashon na Aruba mi bai, si mi tin era mi bai manera un kuater te pa sinku. Anto Jufrou las Ketty so? Sí, mi so bai. Ami, no, mi bai ku Gaby un bia, ba topa tio Ali, ba topa Roy, nan tur e anana di Boneiru. Mi bai ku Gaby, mi ke sa dos bia mi bai ku Gaby. Segun mi dos bia mi bai ku Gaby. Mi bai ku Jacky tambe di e bai. Tin bia mi so tambe bai. So Ruba manda invita bo, no? Anto di mi mi ta traha na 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 skol. Juffrouw Nilva, kabes di RK Schoolbestuur, mi tabata haña liber e siman ei, mi ta bai bon, mi ta hañ'é liber ku mi pago. Pero aña pasá nan a invitá mi, ora mi a manda mi karta den, nan a bisa mi ku nan no por paga mi, manera ántes nan ta paga mi tur e sinku dianan, nan duna mi, mi haña dos dia so, anto tres dia mi mes mester lòk. Anto mi di, un ta bal la pena pasobra bo a haña un vergoeding si ora bo bai Ruba, pa kada presentashon bo a haña un. Un vergoeding, bai un vergoeding pa kada presentashon, anto plus bo sa geld, pero e koin ta akumulá mi salaris e siman ku mi a pèrdè ei, anto di mi no a bai aña pasá. Si, aña pasá mi so aña pasá tambe Aruba a manda invitá mi, ma nan a haña masha yama, so semper ora mi bai, despues no bini na e buki, pasobra ta dor di bai Aruba mes mas skibi e buki, si. Semper ora mi a bai, mi a bai ku algu nobo. Esei tambe di mi. Ora nos bin bek mi a wak konta kon e koi a bai. Awor despensá mi pasobra nos tin ku yama danki na nos sponsornan i despues nos a sigui kombersá. Oyentenan, mi a laga Ketty konta tur su infansia te yega na na skol i E tin hopi mas pa konta, hopi mes. Mi a bis'é fe prinsipio ku e lo bira dos siman trae otro. Mi ta spera ku bo bin otro siman trobe. Awor aki nos te papia tokante di Mama Mel Restaurant, di nos Strea. Anto ta sutanan dos so keda awor aki. Nos ta spera nos ta haña mas kompanianan pa pa asina un respaldo pa nos programa por sigui. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90. Nan ta habrí for di 11 or di mainta te ku 5 or atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di 7 or ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea, ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'é ku funchi, aros, tutu, anto bandi dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kok José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Strea tin su filial na Rònt Boneiru i ta habrí di 3 or pa 7 or anochi. Su lema ta Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di 7 or di mainta te 7 or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number 6. Ku su telefòn 717 5164. Pasa purba bo suerte na Nos Strea. Nos ta kombersando ku Ketty, juffrouw Ketty, ku tin asina tantu kos di konta nos. I nos por sigui e programa aki kombersando ku Emma na Voz di Bonaire, 94.7 radio. I nan tin Mi TV, kanal 74, Voz di Bonaire, YouTube tambe i tambe Facebook di Voz di Bonaire. Asina e nòmber di e emisora ta. Nos ta sigui konta pasobra Ketty ta konta e kosnan asina spontáneamente ku nos ta gewoon sinta skucha. Nos a keda manera bo a konta mi ku a yega bai Aruba pa representá Boneiru i ami ta haña ora ku nos papia di bai representá Boneiru, sea ta un eskritor, un kantante òf kalke persona, kalke agrupashon, mi ta haña na kompanianan òf sí, kompanianan si ta traha na skol ta RK i tur kompania tin ku duna un liber liber na e na nan pa asina nan por bai representá Boneiru. Ta algu ami ta haña ku ta algu masha bunita o asina bo tende bo a bai representá Boneiru. Ni e doño di trabou un ta mester pensa mes di dos tres biaha duna liber na e esei pasobra nos tin ku kòrda ku ora nos a bai representá Boneiru nos ta Ta nos tur ta wòrdu representá. Anto ami ta gusta representá Boneiru. Fin aña 78 nei mi ta bai representá Boneiru, anto mi ta bisa tur ku ta di Boneiru mi ta. Asta riba barku turista nan ta konosé Boneiru, mi ta bai ku mapa di Boneiru duna nan pasobra mi ke pa nan konosé Boneiru. Anto p'esei mi ta spera ku e doñonan di trabou ku ta skucha ku kalke hende artista ku ke bai representá Boneiru, asta den deporte tambe, pa nan por haña liber, duna nan liber ku mil amor, pasobra si bo ta stima bo lugá, anto e ora ei bo ta hasié sin pensa dos bia. Tambe ku mi bandera di Boneiru aki. En todo kaso, Ketty, sigui konta nos, bo a bisa mi nèt e tempu ei ku ta na Aruba a skibi un buki òf bisa mi kon e buki ei ta. Sí, dor ku mi tabata wòrdu invitá pa siman di buki manera mi bisa tante Emma mi a bai manera un sinku bia nei siman di buki na Aruba mi a wòrdu invitá dor di Aruba pero mi a bai via di biblioteka biblioteka públiko anto mi a bai Aruba hasi e siman na Aruba. Bin bek anto partisipá na e siman na Boneiru tambe. Mi ko ku tio Ali, Roy, nos tur a bai Ruba, manera Roy a bai te hasta Hulanda ne, bai Ruba, sali for Ruba, bin pasa weekend, djadumingu apertura na Boneiru. Ora bo a bole partisipá na e siman na tur e skolnan na Boneiru. I bo ta, boso ta keda hopi huntu. Huntu, si. Nos a keda hopi huntu, anto e koe ta un privilegio paso bo sinti un meimei di tur e instruktor grandinan, bo a baña hende, baña instruktornan di Hulanda, di Sint Maarten. Di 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 Aruba mes tantu escritor m'a conoce na Aruba tantu scolnan Aruba tin hopi scol si pasobra na scol bo a bay conta e cuenta mi acorda e prome aña cu m'a bay m'a bay gewoon cu mi cuenta gewoon riba blachi ke mi a mete nechi si eche nechi den un cos m'a bay conta mi cuenta m'a pasa mane e na Aruba bo a pasa tres tres funcion tres. Tres bia bo konta e kuenta ei ke men bo kont'el bo a yega mainta mitad di ocho skol a kuminsá mitad di ocho pa ocho or un pousa trobe desei trobe mei ora mei ora mei ora ke men tres bia drenta e klas aki sali bebe un tin awa drenta e klas aki bolbe bebe un tin awa tres bia bo a kosa despues nan a hiba bo na hotel bek pero hopi dushi. E prome bia mi bai mandi mi bisa tante Emma gewoon ku mi kos iba kla. Paso di mi nan invita mi, mi e tempo ei na dor ku nan konosé mi ta konta kuenta na skol, mi ta jefrou di skol, mi konta kuenta dor di skal tambe ku mi partisipá den siman di di buki, siman di kultura ku tur esei nan a mira no anto ora mi a wòrdu invitá. Mi a wòrdu invitá i ora mi a bai. Nan a gusta masha tantu mi a ora ku ami konta kuenta manera mi bisa tante Emma ami mester anschouwen anschouwen ta si ta over de bòt aki mi a konta ke bòt aki tin awa mi mester tin awa mi mester tin bòt mi e tapa mester dòrna e koko mi a konta mi mester tin tur su kosnan ma traha mi kona mi a bai Ruba ayayay hendenan a gusta mi a bai mi a bai di ta prome aña mi a bai na folklor mi no a pone potrèt ei no mucho homber mi manda e potrèt ku ami mi na folklor bisti na Ruba. Na na blota na hel mi ta ta ku e muchanan pará banda di mi. Mi ta kòrda ku mama no no. Mi di Dorca Boneiru m'a bai ku mi paña floklor ku mi a partisipá. Laga mi wak. No, un tin esei, esei gewoon na otro kos si. Un tin unu gewoon no. Mi di mi bai ku paña floklor di kon mi ta tin e paña aki m'a partisipá den siman di dia di Rincon ku skol. Antes si mi tabata bunita mi di mi bai kuné Ruba anto mi bai konta kuenta den dje. Anto mi kesa tabata net tempu di mundial mi kese so semper siman di buki na Aruba kai den den of ta tin un kui futbol so di of futbol tabata temporada di mundial pero mundial tabata biniendo anto Of la caba pasa anto m'a bay cu e cuenta. Mi conta Bito ta scop e bala. Si, mi casa mundial a caba anto door cu mi tabata mundial mi di ok ta net bon mi bay conta cuenta y bala anto ri ami bisi n'e mama. Anto ri ami tabata mama di Bito ta pesey m'a bisi n'e paña folklor cu mi lenso. Ora m'a sali fi den camber di hotel cu e señora ca bin busca mi. Ku tur e otro outornan, esunnan di Isla Ariba, esunnan di Hulanda keda wak mi tur ke puntra mi ta kiko na kon mi bisti asina. Ban pa mi splika na hotel kon mi ta bisti, kiko mi ta bai hasi. Tur hende keda boka abri ora mi sali ku mi lensu nechi mará ku mi paña folklor. Mi di ta di Boneiru, wèl laga mi bin ku un kos di Boneiru, un kos di Boneiru. Nan a gusta, mi a pasa basta skol tur jufrounan a gusta e kuenta. Mi a konta mi kuenta di Bito. Despues mi bai ku un kuenta di e mucha un ta gusta lesa, tambe mi bai ku hende ku mi, anto den mi kuenta semper mi gusta kanta, mi gusta busa poesia, mi gusta laga e muchanan dumei ku mi. Despues mi bai un ku sapu, mi bai ku Bito, mi bai ku e mucha no ta gusta lesa, mi bai ku sapu, mi bai ku e palu di mango. Anto ultimo ki mi sa cuater aña mi participa na Aruba. Sí, no? Anto cu mi, aha, anto cu ban fiesta. E buki, p'esei mi sa cinco e buki. Ban, ban e fiesta grandi. Ban e fiesta grandi. Cu nos. Aha, cu nos. Anto dicon e yama asina? Ora mi a bay cune, mi a conte na Aruba, anto ora mi a bin bek door cu biblioteca ta bay haci aña, anto mi a dedikele na biblioteca. Ta p'esei e bisa ban e fiesta grandi cu nos. Kom naar ons grote feest. Anto mi a dedica e Cuenta es aha, ta gezaghebber. Aki nan nos a batis'é na na biblioteca tambe. Mm, E e siman di buki, aki nan tabata e siman di buki, anto m'a invitá gezaghebber pa batis'é, anto e mucha muhé ta esun ka vertala e buki pa mi. Sí, no? Anto ken a traha e pinturanan? Ay Dios, Reiner, defuntu Reiner. Sí. Mi tabata bai seca dje, anto nos a sinta hinka e. Pintura na den oto, anto mi Toch la subrina a laga un bunita obra Sí, atras. mi subrina Ruel a caba yuda mi hinke full den oto asina aki. Pero Reiner a saca e pinturanan, e mucha muhen ey a traduci pa mi, anto mi subrina Ruel a hinca tur cos nechi den oto cu el a bira e buki, anto mi di Tabata net mi di sinku bia partisipá na Aruba, mi di mi bai ku mi buki tambe. Nan a keda kontu, tur skol a haña e buki, anto huntu ku e buki mi bai ku e CD ku e kuater kuentanan ku mi a konta promé. Ke mi nan tabata haña un buki ku mi CD. Mi CD mi ta bin ku un CD pa tante Emma, pero despues mi lo koso, mi ke di pas'é riba stek, hoki mi bisa pa mi wak un hende pa pasa nan riba stek, pasobra pa hoki CD, si. Un tin CD player. Si, un tin CD player, anto mi bai pone nan riba stek, pero nan bon bon si, e CD a toka bon bon, mi bai laga nan pasa nan riba stek. Entonces esaki tabata e buki ku mi bai e di sinku aña ku ku e di sinku bia ku mi a bai Aruba, ora mi di mi ke bai ku un buki. Un buki, si, mi bai ku e CD, mi a bai ku buki, so mi di, anto dikon? Paso Ora mi ta bai e skolnan mi bisa ora mi mira Roy, mi mira tio Ali, nan tin CD, nan tin buki, anto ami ku mama shi of mi ku mi kona riba klas, mi di no no, mi a prepara ora ku Aruba bole manda invita mi, mi di no, mi bai ku mi CD, mi seka Reina mi, mi bai seka Reina, mi di ku defunto Reina, mi di Reina nos tin ku hasi algu, ora mi a konta, mi bai atardi na na Bubui no, mi a bai mi ta mi a konta e kuentanan, el a graba nan, anto mi bai seka Michael na rincon anto Michael a hinke den CD pa mi. Ora mi a regala nan CD anto e di sinku bia mi a bai ku mi buki. Ke men e do do bia nan tabata kla bla mi di no mi ke keda atras. Mi a bai ku CD anto despues mi a bai ku mi buki. Mi a duna tur skol mi CD juffrounan a keda masha kontentu. Anto e di sinku bia mi a duna mi buki e ora. Anto na Boneiru tambe a haña e CD. Ora mi pasa e skolnan plus nan Anto, e buki. tur e bukinan ei tabata gratis pa skolnan? E buki. Of e ta den E biblioteka awor aki? buki, e buki si bo wak bon, dos hende a sponsor mi e buki. Tabata Flamingo TV anto ku banko. Ok, Si, aha, Flamingo TV TV. ku banko. Anto Banko, di mes anto. mi mi por a parti el por nada pa tur e juffrouw. Anto mi bai Kòrsou un dia mi bai prente na Kòrsou. Mi bai prente anto mi a parti pa Asina, tur muchanan ta si. bon. Dor ku m'a konta nan ku mi wòrdu invitá dor di Aruba, semper mi bai Mambashi, awor ki ta di mi sinku aña lugá. Nan a komprendé mi bon, mesora nan a buta tantu sèn, mi a bai saka e bukinan. Ahorita Flamingo TV ku MCB a sponsor e buki pa mi por a traha mi buki. Awor ki mi tin hopi kuenta. Sí. Mi kere ora mi ba ku pinshon aki ku mi na ka rustig mi versamel nan, tur di kuminsá drecha nan mami yon por ta wak un hende ku por yuda mi vertá nan, so lo ta bon pa bo hasi papiamentu i hulandes. Sí, awendia. Sí, awendia. Sí, Anto sí. bo mester un bon papiamentu, bo mester un bon hende pa hasi na hulandes. Anto di mi lo bai Bo wak. sigui mas Sí. buki. Sí, Por tin mas buki di mi mes kuenta nan. Por ta e sinku nan riba e CD me, mi tin nan skibí kaba. Mi por hasi nan tambe, laga nan bin den un buki, anto di bo ta keda ku. Tambe. Ku un buki di di diferente Anto bo tin kuentanan. algun kla kaba a pa Sí, pone? mi tin pone kla kaba, ta ta sponsor mester, anto na kas tur ora mi sinta mi bisa ta seka Denise na ki mi tin ku bai Denise ka traha buki ei, Sí. bai seka dje ku mi obranan ora mi tin mas tantu tempu, anto pa nos O wak ku nos Denchi, por hinka. Denchi tambe. Denchi tambe awor aki, Delmo mi amiga ei, sí Delmo tambe Sí. bai seka nan anto wak ku nos por. Nan por yuda. Sí, por yuda pasobra bo ta haña bukinan na papiamentu p'e skolnan tambe, no? Kuentanan na papiamentu, poesia, kantikanan, nan ta largu, nan chikito, so di meta tres, kuater ku sinku aña bo ta bai traha kos di tres, tres refrein ku òf tres koplet ke kone bo traha kosnan chikito, bo ta dos koplet òf te unu òf seis frase keseinan. Mi tin basta traha di mi mes, no? Mane awe mes no mi tabata na. Vakantie plan na seka juffrouw Jean-Marie. Sí. Anto nan tin nan tema di nan tema di ofishi. Ok. Anto polis a bini, anto mi di ke muchanan sinta bo, juffrouw Ketty tin un kantika pa kanta boso, kanta pa boso. Nan a keda wak mi. E polis, e dos polisnan tambe bira wak mi. Si mi di, si, mi tin un kantika di polis ku mi mes a traha. Si. Nan di, kant'é, juffrouw. Mi di ku nan, bon, wara mi a kant'é no. Mi a kuminsá kanta. Mi ta gusta, gusta hunga trabou di un polis. Mi ta bisti, bisti mi pechi ku mi uniform bunita. Mi fluit ta den mi boka i mi klòp ta den mi saku. Mi fluit ta den mi boka i mi klòp ta den mi saku. Nan tur a trewa. Mi di si, ta di polis nos, polis ta bin ku no traha un kantika pa nan. Anto mi a drei puntra e polis, mi a drei puntra e polis, pero mi ntende boso papia di fluit, e di awoki nan masha poko nan usa fluit di keseinan. Pero asina ei Emma gewoon mi a bira por ta wak un kos, por ta hink'é den un poesia, hink'é den un kantika, pero antes ora mi ta mas yòn e ta bai mas fásil. Ma n'e nochi ora un kos da mi tin ku lanta. Hasi algu, pasobra ora mi lanta mainta m'a lubid'é. M'a lubid'é. El a keme mi tin lanta skibi algu pa mi keda konta koe mi tabata hasi antes. Ta p'esei mi tin hopi poesia, hopi kantika di mi mes. So mi ta lanta skibi mesora. So ku bo lanta skibié, bo ta lubid'é, si. Anto semper e promé pensamentu a bunita. Ku mester bole bai hasié, enta mesun koko bo a pens'é e Mi ta tin henter, mi ta kòrda kiko a pasa un kos dal den mi kabes, mi a traha henter un kuenta den mi kabes. Ora m'a lanta mainta m'a lubidele, m'a lubidele. Ketty, mi ta haña señal pa mira e programa tin ku bira dos siman trae otro. Ah, sí. Pasobra no konta di mi aktuashon ku mi komedia ku mi kona. Ta hopi mi sa. I tur esakinan oyente mi a mira ku Ketty haña un reconocimento na Aruba. Aruba. Anto, ora ku bo haña un reconocimento pasobra bo a hasi hopi kos. Anto, mi tin mi mester prese Ketty den nos programa. Nos ta keda te kinan, anto e ta sigui otro siman Otro siman nos ku lo mas konta di e informashon di si. Jefrouw Ketty. Aha. Masha masha danki pa e atenshon nos oyentenan. Ketty danki pa bini Di i nos lo nada. topa otro siman. Otro siman. Otro siman ku Dios ke nos oyentenan. Masha danki Boris. Danki.